Bueno amigos, miren, esto va a ser un nuevo, es un nuevo video corto, pero como verán, esto que está prendiendo son los famosos chetos. Como verán, si están hechos de poliestireno y de cartón. Por eso prenden muy rápido y no se ve muy bien en la imagen, pero se ven negros. Miren, son chetos. Mario, muéstrales unos, por favor. Truénalo. Es un cheto común y corriente. Muéstrale la bolsa. Este paquetazo. Por eso muéstrale la bolsa, para que vean que no son de los que venden sueltos. Es de los chetos azules, pero los que vienen en paquetazo. Son de estos. Vas a quemar la bolsa, vas a ¡El quemar. peina! Bueno amigos, como verán, estos son los famosos chetos. Y nosotros nos pusimos a hacer una fogata de chetos. Así que, si no les gustan los chetos, hubo una fiesta y se quedaron un montón. Y aparte tienen bombones, pueden asar sus bombones con estos chetos. Una fogata de chetos casera. Claro que sí. Bueno, terminamos. Hasta luego. Hasta la próxima. Ahora lo subes al ratito.